Gotigana nayio nigo tokoendeema ase eyemo goika ekaunti ya Nyamira. Ase ngokomanya buna nigo omoyega obaka ogokorekana ase enka y'omogaka James Nyanaro eyogotoka ase ward ya Itibo ebunge ya North Mugirango ekaunti ya Nyamira. Aya amagega yokogenda ase omotioko magega yokoba ase obokoreri buna omogambi ase location ya North Mugirango ekenyoro gia Enkinda Ebunge ya North Mugirango. Abarai aa mbaba bagoikerana ase chinsemo echio, erinde gochenga ase oboamo gati yabo nomonogeri bw'ebunge y'ekaunti ya Nyamira, oyokorokwa ng'a nere Thedius, naboigo abarai bande abwo baba bagoikerana ase chinsemo echio nomokonyi oye na omo MCA bw'eward eyio. Gokwana korwa ase chinsemo echio, nigo baba bakoboria abanto gocha ase oboamo Naboigo kweneke buna ngobwaterana bare ase amang'ana ao. Korende omogaka oyio James, oyio okabeire omogambi ase ekenyoro ekio, nigo abagakoboria abanto koenekia omorembe chingaki chionsi ase okoenekia obokoreri obuya ime y'ecounty ya Nyamira. Obuya bwaye chibu nabwo bwakorire aya, imbwacha notacha. Mimi ni mwalimu. Tumekuja for our Igo bono moroche abanto bane oti nimbangete gaki? Inche nobwanchani nkonakoreta, naende ekero nkoigwa kende gionsi kegotangaswa gocha notia, igo nkonakwereta gocha. Nomogaka namobwate korwa, nere nomosani one. Mbuya tokobwaterana egasi, moraigwe mariogi oborai, nase engencho y'oborai obo bwaino. Nebirandio bi'omogaka mobwate bi'oborai binakobabwate. Egento ndabatebie abanto baminto, Omogaka otosomirie ebinto ebinge, obwanchani, obwanchani na omorembe ase efamiri. Namba eyemo, nasometie amang'ana y'ogokeep egento na record keeping. Ekero tokuomerana, agontebia, omospeaker agantebia, ase eng'encho nimbanchete, abaisanga aba nabakurati, epaara eye mwarerire mono. Agantebia, Tiga nsune ebudget yane eria nkobeka ase kera eward. Akabwata akang'a chibesa chi'okorosia epaara eye buna okogania gwa chirukwa. Na Kenya, abanto eserekari ya Kenya ere oo bono ebe omorembe erinde abanto banchane bamenye kare na amatuko ayio banyore chisemi chia esukuru mbali mbali. Na edini ebe ebe.